Jadi saya selaku orang tua tidak ada masalah untuk sumbang pada beliau, tetapi serombongan saya yang ada ni sehingganya sekiranya ingin nak buat nyumbang ikhlas boleh nanti saya akan ulurkan beg, terpulanglah nak bagi RM1 ke RM2 terpulang. Jadi dia ingin menyumbangkan pada anak anda saya ni. Oh okey. Yang mana? Nanti sekejap lagi dia akan bergila-gila untuk menyampaikan sirah pagi ni. Okey. Nama anak anda saya ialah Uda. Uda. Bukan unta, Uda. Okey. Dengar macam unta ni. Jadi dia ni saya. Salah satu daripada selendang kuning. Nanti sesiapa yang rasa ingin nakkan nombor beliau, nak berurusan tentang buat haji badan ataupun umrah badan, insya-Allah dia akan uruskan, ataupun nak kekah kambing, anak cucu boleh saya uruskan. Kalau kekah kambing untuk saya sendiri? Boleh. Lepas ni kan boleh. Okey, anak anda dengan segala hormatnya dijemput, tunjukkan muka insam dia. Okey, dengan segala hormatnya anak anda ya. Oh, ni yang unda ni. Oh, okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. TRA Holding. Okey. Oh, handsome ah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati, yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Salam adalah doa. Jadi saya mendoakan tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan doakan saya. Jadi jawablah salam saya, artinya tuan-tuan dan puan-puan akan doakan saya. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Baik tuan-tuan dan puan-puan, Dulur Rahman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum perjalanan kita terlalu jauh, sebelum kita sampai di tempat lawatan kita yang pertama, lagi baiknya, lagi eloknya, lagi cantiknya kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga dan semoga lawatan kita pada pagi hari ini mendapat ridha dan lindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari sembarang musibah, dijauhkan dari sembarang penyakit, dijauhkan dari segala macam mara bahaya, mara bencana. Kemudian semoga dan semoga berkat lawatan kita pada pagi hari ini, Allah Subhanahu wa taala menghitung semua langkah kita, menghitung semua gerak-gerik kita sebagai amal yang insya-Allah kita akan jumpai di yaumil akhir nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, Dulur Rahman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Bismillah ma sha Allah, la yasqussu ila Allah, kul ni'matin fa min Allah, khairu kulluhu biyadihi Allahi ma sha Allah, wallahu khairan hafizan wa huwa arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang kita sama-sama hormati, muliakan Ayahanda Haji Muhammad Masjad dengan Umi serta mutawifah yang lainnya, dan yang kita sama-sama hormati, muliakan tuan-tuan dan puan-puan semuanya. Duyufullah, duyufur rahmat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد. Biyukullah, biyukul rahman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena limpahan rahmat-Nya lah, karena kasih sayang Allah lah, karena kecintaan Allah kepada kita, sehingga tuan-tuan dan puan-puan masih diberi nikmat sehat, nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat kesempatan pada hari ini. Karena apa, tuan-tuan dan puan-puan? Tidak semua hamba Allah boleh sampai di tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Sepatutnya tuan-tuan dan puan-puan bersama-sama dengan 30 Berapa ya? 30 berapa? sepatutnya tuan-tuan dan puan-puan bersama 45 orang datang ke Mekah. Tetapi apa yang berlaku? Allah jemput hanya 17 sahaja. Jadi inilah kesyukuran yang tuan-tuan dan puan-puan harus nikmati, harus syukuri. Tidak semua hamba Allah berpeluang seperti tuan-tuan dan puan-puan. Jadi apa, tuan-tuan dan puan-puan? Tidak ada alasan tuan-tuan dan puan-puan untuk tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Allahu akbar wa lillahil hamd. Jadi ayat ini sangatlah maknanya besar, tuan-tuan dan puan-puan. Orang sudah siap tiket, sudah siap beg, sudah siap semuanya. Tetapi bila Allah tak jemput, Allah tak akan sampaikan mereka ke tempat ini. Orang kaya banyak, tuan-tuan dan puan-puan. Orang kaya banyak, tetapi jemputan tidak sampai-sampai kepada dia. Karena apa? Karena Mekah dan Madinah bukan untuk orang kaya. Kalau saja Mekah dan Madinah untuk orang kaya, maka Allah Subhanahu wa taala tidak adil. Sebab kalau orang kaya saja boleh sampai, orang miskin tak akan sampai-sampai. Jadi Mekah dan Madinah bukanlah untuk orang kaya, melainkan untuk orang yang mau datang ke tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Cukup dengan niat, perlahan-perlahan boleh tabung, boleh perlahan-perlahan boleh tumpuk-tumpukkan duit sikit-sikit, lama-lama cukuplah 6 sampai 7 ribu, bolehlah datang Mekah sampai 10 ribu. Jadi Mekah dan Madinah ini bukan untuk orang kaya, melainkan untuk orang yang mau. Jadi inilah kesyukuran daripada tuan-tuan dan puan-puan yang harus syukuri. Apa maksud saya, tuan-tuan dan puan-puan? Maksud saya, jangan bagi masa, jangan bagi peluang tuan-tuan dan puan-puan kosong di tanah suci Mekah ini, melainkan diisi dengan perbuatan-perbuatan yang baik. Berjalan baca selawat, berjalan banyak berzikir,
berjalan banyak membaca tasbih, tahmid, tahlil, memuji Allah Subhanahu wa taala. Setiap langkah kita, setiap gerak-gerik kita pergunakan, kita manfaatkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa, tuan-tuan dan puan-puan? Karena satu perbuatan, satu ucapan, satu tindakan yang kita buat di tanah suci Makkah Al-Mukarramah, Allah akan lipat gandakan 100.000 kali ganda. Semua orang sudah tahu, tetapi jarang yang melakukannya. Oleh sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, lakukanlah solawat ini, tuan-tuan dan puan-puan. Solawat ini di mana-mana kita buat boleh. Selawat ni dengan cara bercanda boleh, dengan cara bermain-main boleh. Sebab apa? Sebab selawat ni dimanapun caranya dibuat tetap akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan Allah dirahmati yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, satu-satunya perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala sendiri berbuat adalah salawat. Allah perintahkan kita untuk salat, Allah tak perlu salat. Allah perintahkan kita untuk puasa, Allah tak perlu puasa. Allah perintahkan kita untuk haji, Allah tak perlu haji. Allah perintahkan untuk beramal saleh, Allah tak perlu untuk beramal saleh. Jadi bila Allah perintah, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahu akbar wa lillahil hamd. Salawat ini, tuan-tuan dan puan-puan, menumbuhkan cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menumbuhkan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena satu kali kita selawat, Allah akan jawab 10 kali. Allah yang akan sebut nama kita, tuan-tuan dan puan. Bukan manusia lagi yang sebut nama. Tuan-tuan dan puan, disebut nama saja oleh kerajaan, oleh Perdana Menteri, bangganya Masya Allah. Bila macam mana kalau Allah yang sebut nama kita? Macam mana perasaan kita kalau Allah sebut nama? Jadi bila kita buat selawat 1 kali, Allah akan balas 10 kali. Luar biasa. Lagi baik di bumi Mekah 100.000 kali ganda. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Oleh sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan Habibur Rahman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada masa untuk bagi kita kosong, melainkan masa itu kita pergunakan sebaik mungkin, semaksimal mungkin. Tuan-tuan dan puan-puan Habibur Rahman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada pagi hari ini tuan-tuan dan puan-puan berpeluang untuk melawat di beberapa tempat yang mana tempat itu sangatlah bersejarah. Yang pertama, insya-Allah kita akan buat lawatan ke Jabal Sur, ya. Kita buat lawatan ke Jabal Sur. Kemudian insya-Allah kita akan buat lawatan ke manasik haji, di mana pelaksanaan ibadah haji berlaku, ya. Ada disebut dengan Jabal Rahmah, Arafah, ya, ada di Arafah. Kemudian ada namanya Musdalifah, ada namanya Mina, ada namanya Jamrat, ada namanya Jamratul Ula, Jamratul Ula, Jamratul Aqabah, Jamratul Wusta. Kemudian tuan-tuan dan puan, insya-Allah yang buat umrah pada hari ini bersyukurlah kepada Allah SWT. Karena apa? Karena umrah hari ini adalah mikotnya di tempat yang istimewa, yaitu di Ja'rah, insya-Allah. Kemudian nantilah sekali insya-Allah ada yang disebut dengan Jabal Nur, ya. Jabal Nur itu adalah last kali nanti kita lawatan, kemudian kita terus balik ke hotel insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Habibur Rahman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, lawatan kita kali pertama ini adalah ke Jabal Sur. Boleh tengok sebelah kiri.
Ada bukit yang paling tinggi, itu bukit yang disebut dengan Jabal Sur. Sekarang ada yang mau dibina, itu dia tu Jabal Sur. Sekarang ada yang mau dibina di sana, tuan-tuan dan puan, ya. Ada yang mau dibina, iaitu ada tempat rekreasi, ada tempat bermain-main. Nanti sudah lewat, nanti balik muncul lagi. Kita sampai sana insya-Allah. Kita sampai sana tapi kita tidak turun sebab tengok ramainya orang. Kita tidak turun. Tak perlu turunlah, nanti kita turun di Arafah saja. Nanti cantik lagi kita di Arafah, lagi awal kita sampai di Arafah. Ya insya-Allah. Baiklah tuan-tuan dan puan yang dimuliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang berlaku di Jabal Sur? Suatu ketika masa dulu tuan-tuan dan puan, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebarkan agama Islam, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebarkan agama Islam ini dengan cara sembunyi-sembunyi. Dengan cara sembunyi-sembunyi. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebarkan agama Islam dengan cara sembunyi-sembunyi, kemudian puak-puak kafir Quraisy merasa ada terganjal, merasa ada yang kurang daripada pengikut mereka. Ada yang merasa kurang dari pengikut mereka. Selama 3 tahun Nabi berdakwah secara sembunyi-sembunyi, tuan-tuan dan puan, banyak pengikut beliau. Banyak pengikut beliau. Ketika pengikut beliau semakin ramai, jadi puak-puak kafir Quraisy merasa, kenapa kita ada yang kurang? Rasanya ada yang kurang. Tahu-tahu pengikut-pengikut kafir Quraisy banyak yang mengikuti baginda Rasulullah SAW untuk memeluk agama Islam. Sehingga terjadilah tuan-tuan dan puan, terjadilah perundingan bagaimana caranya. Macam mana cara kita nak bunuh Muhammad? Macam mana cara kita nak selesaikan ini manusia? Jadi tuan-tuan dan puan, terjadilah perdebatan yang sengit. Terjadilah perdebatan yang panjang antara puak-puak kafir Quraisy, Abu Jahal, Abu Lahab dan Abu lainnya. Mereka mengadakan meeting. Di mana? Di tempatnya namanya disebut dengan Darun Nadwah. Tempatnya namanya Darun Nadwah. Darun Nadwah ini dibina dan dibangun oleh keturunan daripada baginda Rasulullah SAW, yaitu Bani Hashim. Ya, Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Bin Hashim inilah yang membangunnya. Jadi atuk dia lah, atas daripada atuk yang bangun. Jadi tuan-tuan dan puan, tempat yang dibina untuk menyelesaikan permasalahan pada saat itu, tetapi tiba-tiba tempat itu dipergunakan untuk apa? Untuk perancangan pembunuhan baginda Rasulullah SAW. Allahu Akbar walillahil hamd. Macam mana tuan-tuan dan puan, sekiranya kita mempunyai rumah kita dibangun oleh orang tua kita, tiba-tiba rumah itu dibina, kemudian disalahgunakan oleh orang-orang jahat untuk membunuh kita. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tempat yang dibina, tempat yang dibuat itu adalah perancangan pembunuhan. Ada beberapa cara tuan-tuan dan puan, ada 4 cara untuk membunuh baginda Rasulullah SAW pada saat itu. Yang pertama, diumumkan kepada seluruh orang-orang Arab pada saat itu, sesiapa yang boleh tangkap Muhammad, hidup ataupun mati, kami akan bagi 100 ekor unta merah. Bila sebut dah unta merah ni tuan-tuan, lain cerita. Sebab apa? Sebab harga tinggi. Harga tinggi mahal.
Bila orang-orang puak-puak kafir mendengar ucapan sesiapa yang boleh tangkap Muhammad hidup ataupun mati, kami boleh bagi 100 ekor onta, maka mereka bersemangat. Bersemangatlah mereka untuk mencari Muhammad. Tetapi sebelum mereka mencari, mereka mengadakan perundingan dulu. Okey, macam mana cara kita nak bunuh Muhammad? Sesiapa yang boleh tangkap Muhammad hidup ataupun mati, kami beri hadiah 100 ekor onta. Dan macam mana caranya? Kalau kita sudah tangkap Muhammad, kita ikat di dekat Kaabah. Kita ikat di dekat Kaabah, kemudian kita jemur. Jangan bagi makan, jangan bagi minum. Biar Muhammad mati kering, biar Muhammad mati kurus. Seperti itu tuan-tuan. Okey, baik tuan-tuan dan puan. Boleh tengok ya, boleh tengok sebelah kanan. Boleh tengok sebelah kanan ada bukit yang paling tinggi. Nampak? Nampak? Depan aja bang. Depan aja. Sini ramai. Tak dapat parkiran. Boleh tengok ya, bukit yang paling tinggi. Nanti kita berhenti sekejap dekat jalan, kemudian kita ambil gambar dari dalam bas. Terus kita bergerak ke Arafah. Ya, tengok sebelah kanan ada bukit yang paling tinggi. Di sana bukan bukit hanya sekedar bukit tuan-tuan dan puan, melainkan mempunyai cerita, mempunyai sejarah yang sangat bermakna untuk kita. Boleh tengok? Tengok semua atas? Nampak semua? Nampak ya? Depan. Sebab kalau kita turun tuan-tuan dan puan, habis masa di sini. Bas tak boleh parkir apa semua. Dulu kita boleh dibagi masuk tuan-tuan dan puan. Dulu masuk dalam. Sekarang sudah ada dibangun apa? Mau dibangun plaza. Mau dibangun plaza di sini. Kemudian tempat rekreasi, ada kereta gantung, ada apa semua mau dibangun. Jadi tak adalah tempat kita parkir sekarang, boleh tengok ya. Okey. Sudah nampak semua ya? Okey, los. Jalan terbang. Yang penting kita sudah tahu, kita sudah nampak dan kita akan kisahkan sejarahnya. Ya, sebab kalau kita turun di sini menghabiskan masa yang banyak, kemudian kita nanti di Jaronah itu tuan-tuan, bilik air sedikit, kemudian orang banyak, jadi itu yang penting. Nanti untuk buat nikah itu yang penting. Kalau sejarah ni kita tahu, kita tengok tempatnya, itu dia tu. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, Dawud Rahman yang dimuliakan oleh Allah SWT, kita lanjut kisahnya tadi. Sampai di mana tadi? Sampai Sambat. Sampai Darun. Boleh sampai Darun Nadwa, tapi terlalu jauh. Sebab sampai baginda Rasulullah SAW caranya nak dibunuh ada 4. Yang pertama itu ditangkap Muhammad, kemudian dijemur dekat Kaabah, dekat-dekat berhala tu, dijemur, diikat, kemudian tak boleh bagi makan, tak boleh bagi minum, cukup dijemur saja, biar mereka mati kering, biar Muhammad mati kering, kata mereka. Untuk tanya Abu Lahab, Abu Jahal, kalau kau buat perancangan macam tu, kita yang repot. Sebab apa? Sebab bila Muhammad mati, engkau jemur, mati engkau tak bagi makan, tak bagi minum, maka kita yang repot. Sebab apa? Sebab kita akan berurusan dengan kabilahnya Muhammad. Mereka takut tuan-tuan, kerana keturunan Rasulullah ini adalah keturunan orang-orang yang mulia, orang-orang yang berjasa. Jadi mereka takut. Tak terimalah usulan yang pertama. Usulan yang kedua apa tuan-tuan dan puan? Kalau macam cuti, kalau macam ni, kita keluarkan Muhammad dari Mekah. Kita asingkan Muhammad keluar negara. Abu Jahal pun tak setuju. Kalau kau keluarkan Muhammad dari tempat ini, Muhammad akan buat dakwah di luar lagi. Ramai yang ikut dia lagi. Sebab apa? Sebab Muhammad ni Al-Amin.
Orang dari kecil sudah dipercaya tuan-tuan dan puan. Dari kanak-kanak sudah tak pernah berkata bohong, tak pernah berkata tipu. Jadi Nabi Muhammad ni adalah orang yang digelarkan Al-Amin dari masa kecil sampai beliau menjadi Nabi. Jadi bila Nabi Muhammad SAW diasingkan ke luar negara, tentu dia akan buat apa? Dia akan buat dakwah di luar, dan pengikutnya semakin ramai pengikut Muhammad dekat luar, Muhammad mudah menyerang Mekah. Pikiran mereka. Tuan-tuan dan puan-puan rahman yang dimuliakan Allah Taala, itu adalah cara yang kedua. Itu adalah cara yang kedua. Cara yang ketiga macam mana tuan-tuan dan puan? Cara yang ketiga, kita tangkap Muhammad, kita sembelih Muhammad. Cara yang ketiga ini pun ditolak oleh Abu Jahal. Kalau kau tangkap Muhammad, kau bunuh Muhammad, maka kita yang repot. Sebab apa? Sebab bila Muhammad kau bunuh, maka kita berurusan dengan kabilahnya Muhammad. Ditolak lagi. Kemudian yang namanya Abu Jahal ini tuan-tuan dan puan, keluar ide jahatnya. Memang sudah jahat, bodoh, ya. Keluar ide, kalau dalam menerima kebenaran Allah, Abu Jahal ini bodoh. Itu sebabnya disebut dengan Abu Jahal. Kalau ide yang jahat-jahat, dia pandai. Kalau ide yang jahat-jahat, dia pandai. Jadi tuan-tuan dan puan, Abu Jahal ini mengeluarkan ide, kalau kita nak membunuh Muhammad, jangan bagi satu kabilah yang boleh buat. Kita kumpulkan semua kabilah-kabilah, kita kumpulkan semua suku-suku. Berapa banyak suku, kita kumpulkan satu di antara mereka, pemuda-pemuda yang hebat, pemuda-pemuda yang tangguh, pemuda-pemuda yang kuat, pemuda-pemuda yang pemberani. Jadi terkumpullah 10 pemuda yang hebat, 10 pemuda yang pemberani, 10 pemuda yang tangguh. Maka terjadilah kesepakatan untuk membunuh baginda Rasulullah SAW pada malam hari Jumat Barokah. Sebab apa? Sebab perancangan ni hari Kamis. Terjadinya perancangan pembunuhan malam Jumat. Malam Jumat itu tuan-tuan, selesainya mereka meeting, selesainya mereka membuat perundingan, maka malam itu sepi sunyi Mekah Al-Mukarramah. Tak satu pun orang yang boleh nampak dekat luar. Jadi mereka semua masuk ke dalam rumah, tetapi mereka bukan tidur. Mereka mengintip dari apa nama jendela? Dari tikap. Mereka orang-orang Mekah mengintip dari tikap. Apa yang diperbuat kepada Nabi Muhammad sekarang ini? Apa yang nak dibuat bagi Rasulullah SAW oleh orang-orang kafir Quraisy ini? Jadi malam Jumat sepi sunyi, rumah baginda Rasulullah SAW, berjalanlah 10 pemuda hebat dengan gerakan kaki yang begitu gemuruh, tuan-tuan dan puan. Jadi bila baginda Rasulullah SAW pada malam hari itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Untuk melakukan hijrah dari bumi Makkah ke bumi Madinah. Di sinilah terjadi peristiwa yang disebut dengan Jabal Sur tadi. Inilah sambungan cerita daripada Jabal Sur tadi. Sebab apa? Sebab ketika baginda Rasulullah SAW diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan hijrah dari bumi Mekah ke bumi Madinah, maka tuan-tuan dan puan, beliau
memberitahukan kabar gembira yang diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sahabat yang mulia Abu Bakar As-Siddiq dengan Ali bin Abi Thalib. Tonton dan memandang yang dirahmati yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari itu Rasulullah SAW bersama-sama dengan Ali bin Abi Thalib di dalam rumah. Kemudian Rasulullah SAW berpesan kepada Ali bin Abi Thalib, wahai Ali sahabatku, sekiranya saya keluar daripada rumah ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan hijrah dari bumi Mekah ke bumi Madinah, apakah engkau percaya? Ali bin Abi Thalib berkata, ya Rasulullah, saya percaya. Baik, kalau seperti itu, sekarang di dalam rumah saya ini ada beberapa benda yang kepunyaan puak-puak kafir Quraisy. Mereka titipkan kepada saya, jadi sudah ada nama-nama mereka masing-masing. Jadi bila saya keluar rumah ni, engkau kembalikanlah benda-benda ini kepada mereka. Sebab puak-puak kafir Quraisy ni, tuan-tuan dan puan, tak percaya kepada Allah dan Rasulnya, tetapi mereka percaya dengan kejujuran baginda Rasulullah SAW. Oleh sebab itu, tuan-tuan dan puan, banyak orang-orang puak-puak kafir Quraisy yang menitipkan barang-barang yang berharga kepada baginda Rasulullah SAW. Baik Ali, ini tugas kamu yang pertama. Tugas yang kedua, kau tempatilah tempat tidurku dan gunakanlah selimut-selimutku yang saya gunakan setiap hari tidur, setiap malam tidur. Dari Nabi Muhammad SAW, tuan-tuan, lepas Isyak beliau sudah tidur. Beliau tak berkadang macam kita tengok handphone saja sampai subuh. Tak tahu apa yang dia tengok, benda baik ke benda tak baik, kan? Jadi tengok handphone saja. Allahu Akbar. Menghabiskan masa tak ada guna. Kadang-kadang solat lewat lagi, ya kan? Solat lewat lagi terus macam ni saja. Apa yang ditengok kita tak tahu, ya kan? Kita tak tahu apa benda yang ditengok. Sebab apa? Sebab menghabiskan masa. Itulah memang akhir zaman. Kita tak boleh pungkiri, tuan-tuan dan puan. Kita pun tak boleh mempungkiri apa yang berlaku yang sudah disebut oleh Rasulullah SAW. Banyak orang yang menghabiskan masa, menghabiskan tua dengan cara yang tidak-tidak. Kita tak boleh pungkiri. Itu memang akan terjadi kepada kita pada akhir zaman ini. Semakin dulu tak ada handphone, tuan-tuan dan puan, apa yang boleh tengok? Orang boleh makan ubi, boleh berzikir saja, boleh tak ada apa benda. Sekarang banyak benda yang berlaku, tuan-tuan, sudah akhir zaman. Baik, tuan-tuan dan puan, tengok tepi kanan, itu adalah Universitas Ummul Qura yang ada di Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah. Ya, Universitas Ummul Qura yang sudah banyak mencetak para ulama-ulama di Nusantara dan di dunia. Ya, Universitas Ummul Qura. Boleh tengok ya, nampak ya. Luas dan tenaga, luas dan besar. Karena orang dunia yang menuntut ilmu di sini, seluruh dunia ada. Baik, tuan-tuan dan puan yang dirahmati yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Rasulullah SAW sudah memerintahkan Ali bin Abi Thalib untuk tetap tinggal di rumah dan menempati tempat tidur beliau. Kemudian rumah beliau sudah dikepung, tuan-tuan dan puan. Sudah dikepung oleh puak-puak kafir Quraisy, pemuda-pemuda kafir Quraisy dari 10 suku yang hebat, yang berani, yang tangguh. Tuan-tuan dan puan, sekiranya saja pada malam hari itu, tuan-tuan dan puan, semut saja yang keluar dari rumah baginda Rasulullah SAW, mereka akan tengok. Sekiranya semut saja mereka tengok, sekiranya saja semut saja yang mereka yang keluar, maka mereka pun tengok. Karena rumah baginda Rasulullah SAW besar, rumah baginda Rasulullah SAW kecil sahaja, ya, kecil sahaja. Bila sudah dikepung oleh 10 pemuda ini, tuan-tuan dan puan,
maka rumah Rasulullah SAW tak nampak sedikit pun. Jadi ketika itu tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu, iaitu surah Yasin tuan-tuan, ayat 9. Ayat 9, wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Jangan gunakan ini untuk tidurkan orang. Ini untuk tidurkan puak-puak kafir Quraisy pada masa dulu. Dan boleh digunakan untuk kita juga tuan-tuan. Untuk tidurkan orang. Baik tuan-tuan dan puan yang dirahmati yang dikasihi oleh Allah SWT. Bila Nabi SAW dah membaca ayat ini, maka beliau membuka pintu, kemudian mengambil segenggam tanah, kemudian beliau melemparkan kepada puak-puak kafir Quraisy dan mereka tertidur dengan lelap. Dan kami hadapkan di hadapan mereka dinding-dinding, dan di belakang mereka dinding-dinding pula, sehingga kami tutup mata hati mereka dan mereka tidak menengok sedikit pun. Allahu Akbar. Jadi Nabi SAW keluar rumah berjalan begitu saja. Keluar rumah berjalan begitu saja. Puak-puak kafir Quraisy tak tengok. Nabi SAW keluar rumah menuju ke mana tuan-tuan dan puan? Menuju ke mana? Menuju ke rumah sahabat beliau yang mulia, yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian mengajak Abu Bakar untuk melakukan hijrah dari bumi Mekah ke bumi Madinah. Kemudian barulah terjadi peristiwa naiknya ke bukit Jabal Surtadi. Dan di sana terjadi 3 mukjizat tuan-tuan dan puan. 3 mukjizat yang berlaku ketika Nabi SAW sampai di atas puncaknya. Beza dengan Jabal Nur. Kalau Jabal Nur sampai di puncak, dia turun lagi, baru boleh jumpa gua. Tetapi Jabal Sur, bila sudah sampai di puncak, baru langsung tengok gua. Kalau sebelum sampai puncak, tak akan tengok gua. Tetapi kalau Jabal Nur sampai di atas, turun lagi ke bawah, baru jumpa dengan gua. Itu bezanya. Baik tuan-tuan dan puan-puan, Dufur Rahman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi terjadinya peristiwa naiknya baginda Rasulullah SAW dengan sahabat beliau Abu Bakar As-Siddiq ke atas Jabal Sur itu. Maka setibanya baginda Rasulullah SAW, beliau tidak membagi masuk terus. Ya. Itulah cerdiknya Abu Bakar. Itulah pandainya Abu Bakar, tuan-tuan dan puan. Itulah pandainya Abu Bakar. Ketika beliau sudah sampai di Gua Sur, beliau langsung yang masuk. Beliau stop. Wahai Rasulullah, jangan masuk dulu. Biarkan saya yang masuk dulu. Sebab apa? Sebab kalau engkau masuk wahai Rasulullah, maka saya takut ada binatang yang berbisa, ada binatang yang berbahaya, ada binatang yang mengancam keselamatan engkau wahai Rasulullah. Jadi biarkanlah saya yang masuk ke dalam, kemudian saya bersihkan. Setelah itu saya bersihkan, kemudian saya tutup lubang-lubang yang ada. Jadi tuan-tuan dan puan, bila Nabi SAW menunggu di luar, Abu Bakar masuk ke dalam, beliau bersihkan gua. Kemudian beliau membuka baju beliau, jubah beliau, kemudian jubah beliau dikoyak-koyak. Bila dah dikoyak-koyak tuan-tuan, ditutuplah lubang-lubang yang ada. Hanya satu lubang yang belum tertutup, dan itu ditutup menggunakan kaki beliau. Jabal Sur ini dan Gua Sur ini tuan-tuan, kita tak boleh berdiri. Hanya duduk sahaja di dalam. Kecil saja. Ya. 1,7 dengan 2,1 kecil saja. Cukup untuk 2 orang saja di dalam.
Bila lubang-lubang semua sudah ditutup dan satu lubang yang belum tertutup, itu yang ditutup menggunakan kaki beliau. Bila sudah selesai, Rasul sallallahu alaihi wasallam dipersilakan untuk masuk. Ya Rasulullah, silakan masuk dan berehat. Rasul sallallahu alaihi wasallam tak kata banyak. Bila dah masuk, kemudian beliau terus tidur di pangkuan Abu Bakar As-Siddiq. Tuan, Abu Bakar ni siapa? Abu Bakar ni adalah pak mertua. Pak mertua. Jadi tuan-tuan dan puan, adakah di antara kita yang pernah tidur di pangkuan pak mertua kita? Itu laki-laki yang hebat. Laki-laki yang hebat, yang penyayang. Kadang-kadang tengok abang mertua saya takut tuan-tuan dan puan. Ya kan? Bila minta duit saja boleh pergi abang mertua. Kan? Allahu Akbar walillahil hamd. Jadi tuan-tuan dan puan, jangan pernah membeda-bedakan. Jangan pernah membeza-bezakan orang tua kita dengan orang tua suami kita. Begitu juga suami jangan pernah membedakan orang tua suami dan orang tua isteri. Itu orang tua kita sama-sama. Tidak ada mantan mertua, tidak ada. Baik tuan-tuan dan puan, kita sudah sampai, nanti kita sambung lagi. Kita sudah sampai di Jabal Rahmah. Inilah yang disebut dengan Arafah. Kawasan yang luas inilah yang disebut dengan Arafah. Jadi tuan-tuan dan puan, bila kita sudah sampai di sini, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahim. Jangan Engkau bagi ini yang terakhir buat kami menginjakkan kaki di tempat ini, Ya Allah. Melainkan ini awal untuk kami sampai dan sampai bersama seluruh ahli keturunan kami, Ya Allah. Wahai Allah yang Maha Rahman, yang Maha Rahim, kami mohon Ya Allah, jemputlah kami untuk tunaikan ibadah haji, Ya Allah, untuk berwukuf di sini, Ya Allah. Wahai Allah yang Maha Rahman, yang Maha Rahim, kami mohon kepadamu, Ya Allah, mudahkanlah jalan kami untuk sampai ke tempat ini setiap tahunnya, Ya Allah. Wahai Allah, pada hari ini Engkau memberikan peluang kepada kami untuk menginjakkan kaki di bumi Arafah, di bukit kaki Jabal Rahmah ini, Ya Allah. Jadi Ya Allah, doa-doa kami ini Engkau ijabah, Ya Allah. Doa-doa kami ini Engkau kabulkanlah, Ya Allah. Amin, amin, Ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. Baik tuan-tuan dan puan, kita di sini akan turun. Kemudian tuan-tuan dan puan boleh berdoa. Tetapi kalau yang belum mempunyai jodoh, doalah di sini semoga Allah memudahkan jodohnya. Yang sudah ada jodoh, yang sudah ada suami, jangan bagi suami pergi sendiri-sendiri di sini. Sebab terjadilah problem nanti bila dah balik ke kampung halaman, suami minta berkahwin lagi. Sebab di sini pun tempat mustajab doa. Yang kalau ada di antara keluarga kita yang belum mempunyai jodoh, jadi doakan di sini semoga dapat jodoh. Amin ya rabbal alamin. Yang sudah mempunyai suami istri, doalah jadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Jadi jangan doa macam-macam. Doakan anak kita jadi anak yang soleh-solehah, dai-dai hafizallah, ya. Baik tuan-tuan dan puan, kita jangan pergi naik ke atas. Di sana banyak orang tangan panjang. Paham tangan panjang? Tadi nara, tunggu bawah ya. Di bawah aja, kita doa bawah aja. Jadi bila naik ke atas saya takut baik apa nanti kena tipu dan tiwacah. Nanti orang ambil gambar di sana, orang ambil gambar diminta duit 100-200 rial. Apa? Kita punya handphone, kan? Jadi tak payah. Cukup kita bawah saja, doa di bawah. Dah ambil gambar, lepas tu kita ambil gambar, kita doa sekejap, kemudian naik bas, kemudian kita bergerak ke Musdalifah, Jaradah. Okey? Haji. Tak boleh.